Au cœur de la savane africaine, dans le royaume de Mbanza, vivait un petit garçon nommé Kalo. Il n'avait ni père ni mère. On disait que sa mère était morte en le mettant au monde, et que son père, un simple chasseur, avait été tué par des bandits venus du nord. Kalo grandit parmi les anciens du village, dormant souvent sous le grand baobab, mangeant les restes offerts par les villageois. Malgré sa pauvreté, il gardait toujours un sourire sincère et un regard plein d'espoir. Chaque matin, il allait chercher de l'eau à la rivière, aidait les vieilles femmes à porter leurs paniers et racontait des histoires aux enfants plus jeunes que lui. Les anciens disaient souvent: «Ce garçon a un destin plus grand que le village tout entier.» Mais personne n'imaginait à quel point ces paroles étaient vraies. À cette époque, le roi Kunda, maître du royaume de Mbanza, régnait depuis plus de 40 ans. Mais le roi vieillissait et la maladie commençait à ronger son corps. Il n'avait pas d'enfants et les chefs de guerre se disputaient déjà la succession. Le royaume était menacé par des ennemis venus du nord, les redoutables hommes du désert, qui pillaient les villages et enlevaient les femmes. Chaque jour, la peur grandissait dans le cœur des habitants. Le roi convoqua les anciens et dit: «Quand je mourrai, celui qui prouvera avoir un cœur pur et la bénédiction des ancêtres deviendra roi.» Personne ne comprit ce qu'il voulait dire. Pourtant, le destin s'apprêtait à frapper. Un soir, alors qu'il revenait de la rivière, Kalo entendit des cris. Un jeune prince d'un village voisin, Tano, était tombé dans un trou creusé par des chasseurs pour attraper un lion. Sans réfléchir, Kalo descendit dans le trou, au risque de sa vie, et sauva le garçon. Le lendemain, le prince Tano, reconnaissant, promit de ne jamais oublier cet acte de bravoure. Mais Kalo, humblement, répondit: «Ce que j'ai fait, je l'aurais fait pour n'importe qui.» Ce geste allait changer son destin. Quelques mois plus tard, une grande sécheresse frappa le royaume. Les récoltes mouraient, les bêtes disparaissaient, et les gens accusaient les esprits d'avoir tourné le dos au roi. Les prêtres décidèrent de consulter les ancêtres. Dans la nuit, autour d'un feu sacré, le plus vieux d'entre eux entra en transe. Sa voix changea et il déclara: «Le roi viendra du sang des oubliés. Il n'aura ni père, ni mère. Le vent guidera ses pas vers le trône.» Tous restèrent stupéfaits. Seul Kalo, assis non loin du feu, sentit une chaleur étrange parcourir son corps. Quelques semaines plus tard, un lion géant, surnommé le dévoreur de Songé, attaqua le village. Personne n'osait l'affronter. Kalo, armé d'une simple lance, décida de se battre pour protéger les siens. Toute la nuit, on entendit ses cris et ceux du lion. Au lever du soleil, le silence régna. On retrouva Kalo blessé, le lion mort à ses côtés. Le vieux prêtre déclara: «Les ancêtres ont choisi leur fils. Le garçon au cœur pur a vaincu la bête du malheur.» Quelques jours plus tard, le roi Kunda mourut dans son sommeil. Le conseil des anciens se réunit. Les chefs de guerre voulaient le pouvoir, mais le peuple réclamait Kalo. Alors, le prêtre organisa une cérémonie de vérité. On fit boire aux prétendants l'eau sacrée du fleuve. Celui qui mentirait serait frappé par les esprits. Quand vint le tour de Kalo, il dit simplement: «Je ne suis qu'un orphelin. Si les ancêtres veulent de moi, qu'ils me guident.» Aussitôt, un vent fort souffla, le feu sacré s'éteignit, puis se ralluma avec une flamme bleue. Les anciens tombèrent à genoux. «Les esprits ont parlé!» cria le prêtre. «L'orphelin est notre roi!» Kalo fut couronné roi sous le nom de Kalo Ier, le roi du soleil levant. Sous son règne, la paix revint. Il abolit l'esclavage dans le royaume, partagea les terres entre les familles pauvres et fit construire des écoles pour les enfants. Les anciens racontaient: «Ce n'est pas la naissance qui fait un roi, mais la lumière qu'il porte dans son cœur.» Des années plus tard, devenu vieux, Kalo réunissait encore les enfants sous le grand baobab, comme autrefois. Il leur racontait: «N'ayez jamais honte de vos origines. L'orphelin d'aujourd'hui peut devenir le roi de demain.» Et quand il mourut, une pluie fine tomba sur le royaume après des années de sécheresse. Le peuple dit alors: «Le roi est parti, mais sa bénédiction reste.» Depuis ce jour, on l'appelle Kalo le béni, l'orphelin devenu roi, et son histoire continue d'inspirer tous ceux qui croient en leur destin. La légende de Kalo nous rappelle que la grandeur ne dépend pas de la naissance, ni de la richesse, mais du courage, de la bonté et de la foi en soi. Même lorsque tout semble perdu, le destin prépare souvent quelque chose de plus grand que nous. Toi aussi, n'abandonne jamais.
Peu importe d'où tu viens, tu peux changer ton histoire. Chaque geste de bonté, chaque rêve que tu poursuis, peut transformer ta vie et celle des autres. Le petit orphelin est devenu roi, et son nom vit encore dans le cœur de ceux qui croient à la lumière qui brille en eux. Si cette histoire t'a touché, montre-le en laissant un like, un commentaire et en partageant la vidéo pour inspirer d'autres cœurs. Abonne-toi pour ne pas manquer nos prochaines histoires africaines, pleines de sagesse, d'amour et de courage. Merci d'avoir regardé jusqu'à la fin. À très bientôt pour une nouvelle